І зноўку пра камяні. Учора я расказваў, як мы собирали камни под бурачки, а тут мы собираем под бульбачку нашу любимую. Это ўсё зусім не так, як под бурачки. Тут зусім другі подход. Тут сепарацыя патрэбна. Там трэба сабраць самыя вялікія камяні. А тут трэба ўсё на чысценька сабраць. Для гэтага наразаюцца грэбні, яны сепарыруюцца. Справа довольно-таки отказная, поэтому у нас есть Валера Загибайлов, надежный и безотказный, как автомат Калашников. Правда, тут сильно не разгонишься, 1,7 км в час, потихоньку, але худо-бедно, 70 тонн камянёў каждый день собираем. Каменчики собираются даже самые маленькие. Тут будет бульбашка осенью копаться. Камяні разам з бульбай вельмі траўміруюць нашу бульбу. Она болеет, нетоварная, с синяками. Поэтому это наш основной продукт. Трэба з ім вельмі бережно обходиться. Две адзінкі техники у нас задействованы на отвозке. Больше не можем себе позволить. Весна, трэба другие работы выконваць. Калі не справляются, отвозить. Тады эта машина хитрая, может скидывать у другі бок на невыкопанное и за другі проход подбирать. Далей гэтыя каменчыкі звозяцца ў вялізную горбу, дзе ўжо затым больш магутнай тэхнікай, вялікай, з гэтых куч адвозіцца што на стройку, што дарогі палявыя, дзе якія ямкі падсыпаць. У гаспадарцы і камяням заўсёды знойдзецца прымяненне. А якія ж адмысловыя дарогі з цягам часу у нас атрымаюцца. І дарогам добра, і нашай любімай бульбашцы добра. І нашай почве добра, глеба скажа дзякуй нам за гэта. Всім добра.